Mae'r talk test yn gweithio. Dwi ddim yn gallu siarad, felly fi'n gwybod bod fi'n gweithio'n rili galed. OK? Reit, lawr. Come on. Come on. Be dwi wedi wneud? OK, cool. Da iawn. Ti'n neud yn wych. Da iawn, Catherine. Yn wych. Dwi'n rhaid yn hedrych am bell o hyn. Na. So. Da iawn, Catherine. Ar ôl cael trafferth efo'r elfen ffitrwydd o'r cynllun ar y cychwyn, mae Catherine ochr yn ochr ei chyd-arweinwyr yn cwblhau yr her 5 km Fit Cymru mewn ychydig dros 42 munud. Felly, sgwn i beth fydd y rhifau ar y glorian wythnos yma. Wythnos arall, ti'n gwybod be i wneud erbyn hyn, Catherine, felly pob lwc. Wythnos diwetha, mi oedd y tîm pwyso 15 stôn, 10 pwys a hanner, a dy dargedi oedd i golli 3 phwys. Yr wythnos yma, Catherine, mi yw tîm pwyso 15 stôn a 10 pwys. Felly ti mond i colli hanner pwys. Rhaid gofyn y cwestiwn. Os wyt ti wedi gwneud unrhyw beth yn wahanol wrth gwrs hon? Fe drai ddweud fod neithiwr ges i un bar o siocled. So na i admitio hwnna, a ges i dim bach o chips ar y penwythnos. Dim llawer ond mi nes i. So o'n i'n expectio dim bach o dda, so ni ddim yn colli 3 pwys. Diolch am dy onestrwydd di. Okay? Mae'n cymryd person rili fawr i ddeud. Ti'n ma beth? Dwi wedi cael siocled, dwi wedi cael chips. A mae temptasiwn yn bob man. Dwi'n deall pa mor anodd ydy. Ond mae'n rhaid chdi gofio pam wyt ti'n gwneud hyn. Dydy o ddim werth 10 munud o fwynhau bar o siocled neu chips. Ac yn wahanol tro yma, dy dargedi am y bythefnos nesaf, mae'r arbenigwyr eisiau ti awgrymu targed i ti dy hun. Okay. Iawn? Yn ti ffigwr ar yn cyfer ni? Dwi'n meddwl bod fi jyst am 6 pwys. A ti'n meddwl be, y tro nesaf da ni'n dyweld i, Catherine, mi fydde di wedi dy gyluro, wedi dy steilio, a gallai ddim aros i weld ti adeg hynny. Felly pob lwc am y pythefnos nesaf yma.